Bulan Ramadan masih ado, tapi nyo lah kalua dari Ramadan. Ado urang, Pak? Ado, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Agak loyo jawek, Pak. Malawan bana puaso. Oh, mambajak di sawah. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Allazi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Yo lah lamo lo ambo ndak kamari, Pak. Lupo jo ambo, Pak? Ah, lai ndak. Jo ambo ndak baa lupo, Pak. Tapi dengan Allah jo Tuhan ndak buliah lupo. Nah, tu saketek tu, Pak. Jadi, buliah lupo dengan ambo, tatapi dengan Allah ndak buliah lupo. Buliah lupo jo anak, dengan Allah ndak buliah lupo. Buliah lupo jo bini, ah. Ko pertanyaan ko, ko nyegang talingo bini, Pak. Ah, artinyo lupo jo istri, lupo jo anak, lupo jo arato, lupo jo dunia. Jan sibuk awak barandam jo dunia ko sajo, samantaro dengan Allah awak lupo. Tu maksud apo? Ko lupo jo bini, ko nyegang talingo ko tu barumah, Pak. Jan cubo lah, Pak. Lah lupo den di kau. Sia kau? Ah, batua lah di rumah ko. Itu intermezzo saketek, Pak. Lah, Pak Ji. Pak Ji ko sehat bana, batambah gapuak badan. Uni, Pak, ni. Uni dari Sam, Wak Naruli, Pak Ji Katiak. Pak Samsianar, lai sehat-sehat, Pak. Lai. Dan juo netizen-netizen surau YouTube, langsung samo kito hormati. Ado Eri Anwar, ya, Hasnor, ado Fadli Jack. Kemudian, dunsanak kito, ado Masrul, ya. Ha, Malenggang di Langik. Ha, ado Tungku bagai. Tungku. Ado Hengki Palimo, ha, Rinto, kemudian ado Yufil Desrido. Ha, banyak netizen-netizen kito, bapak-bapak, ibu-ibu. Ado Dasrizal Tanjuang. Ha, langsung samo kito muliakan Sulaiman Pulau. Ya. Kemudian, dunsanak-dunsanak kito nan banamo Bara Stylish. Nah, Bara Stylish. Payah ambo nyabuik namo, Pak. Awak ndak gadang di Eropa. Nah, payah, Pak. Pertamo sekali, kito bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yo lah lamo lo ndak kito mangaji siko, Pak, ya. Pemirsa surau YouTube, ya. Kito bersyukur masih bisa kito bertatap muko. Mudah-mudahan dengan bertatap muko kito pado kesempatan kini ko, Pak, nah, dunsanak kito, ibu-ibu, bapo, ya, diberkahi Allah. Diberkahi Allah Subhanahu wa Taala. Salawat dan salam buat arwah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kini ko kito masih barado di bulan suci Ramadan. Di ma kito, Pak? Di bulan suci Ramadan. Ado nan lah kalua dari bulan suci Ramadan, Pak? Batanyo baco, ya. Ado nan lah kalua dari bulan suci Ramadan, Pak? Bulan Ramadan masih ado, tapi nyo lah kalua dari Ramadan. Ado urang, Pak? Ado, Pak. Ndak ado, Pak. Ramadan masih ado, samantaro nyo ndak puaso lai, nyo ndak tarawih lai, nyo ndak witir lai, nyo ndak tadarus lai, nyo ndak berzikir lai, sagalo macam, ndak beribadah lai, apo lai qiyamul lail, itulah kalua dari Ramadan. Samantaro nyo akan mamparsiapkan dirinyo manjadi alumni Ramadan. Kareh kaji, Pak? Kareh, Pak. Kareh kaji, Pak. Tapi tanang, Pak, kaji untuak ambo partamo, Pak. Jan kecek Pak kiro ambo mancaramai Apak, baapi-api muncuang ambo kini, mancaramai Apak. Ambo mancaramai diri ambo, Pak. Ya, Bu? Ibu ganti-ganti mangecek, Bu. Ibu lah boleh jadi lah mangecek lah. Malu nak kambo danga ko. Nah, ibu bapak nan ambo hormati. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang tidak meninggalkan Ramadan sementara Ramadan itu masih ada. Itu kaji, Pak. Mudah-mudahan awak termasuk orang yang tidak meninggalkan Ramadan sementara Ramadan itu ada. Ramadan adalah tamu membawa oleh-oleh yang banyak untuk awak-awak sio-siokan. Inyo mambawa rahmat, inyo mambawa maghfirah, inyo mambawa ampunan. Inyo, alah banyak duo Ramadan, Pak. Mambawa pahalo untuk awak, untuk awak tu, Pak. Jan kecek untuk binatang. Ramadan tibo untuk batang kayu, batang kayu. Untuk awak manusia, Pak. Sabab yang akan diadili nanti di yaumul akhirat, yang akan dimasukkan ka dalam sarugo dan ka dalam narako adalah manusia. Yang diadili, Pak, ya bana teliti, ado mahkamah konstitusinyo bisuak, Pak. Awak manusia ko lah. Ba, samuik jo jawi, ba, diadili lo bisuak. Ndak, awak, Pak. Awak manusia. Hah. Caciang jo baluik? Indak. Batang pisang jo batang sian? Indak. Awak. Nah. Awak bisuak nanti yang akan memasuki yaumul hisab, yang akan memasuki yaumul mizan, yang akan memasuki sarugo jo narako meniti jambatan Siratul Mustaqim, yaumul ba'ts. Ya, menempuh hari kiamat itu nanti, Bapak Ibu nan ambo hormati, ya. Awak manusia ko lah, Bapak Ibu nan ambo hormati. Yang dimahkamahkan, yang disidangkan oleh Allah. Kareh kaji, Pak. Kareh kaji ambo, Pak. Kalau kareh itu kaji, Pak. Kalau ambo, Pak, ambo ndak kareh. Pak tokok ambo jo martel sakali mati sakali mah. Jadi, talendo ndak talendo awak tu dengan kaji. Kaji ko sajak bilo lai, Pak? 1500 tahun yang silam. Yang Al-Qurannyo. Nah, yang Al-Qurannyo. Yang wahyu bilo turunnyo? Sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahyu ko lah ado turun, Pak. Turun ka Nabi Ibrahim, turun ka Nabi Daud, turun ka Nabi Musa. Baik itu barapo suhuf, baik itu barapo kitab. Tu a gunonyo, Pak, Pak, Ibu, magiah tahu ka manusia, a nan ka nyo karajokan di ateh dunia ko, Pak. Salatlah. Dalam Al-Quran, dalam kitab latak, dalam wahyu Allah latak. Puasolah, zakatlah, karajokanlah amal soleh. Jauhilah iko, jan dikakok iko. Nah, di ma latak itu, Pak, Pak, Ibu, dalam kitab setan atau di dalam kitab Allah? Dalam Kitabullah. Apa? Jadi, rugilah orang yang meninggalkan Ramadan sementara Ramadan masih ada. Kemudian yang akan menjadi alumni Ramadan. Nah, ya basaba, Pak, dulu. Basaba dulu ya, Bu. Nah, kita sambung nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.